Kadom karbing lang rat nalitum kadok kabis tame mi phun lang pusinele ning thelo Monit atum Pirthe Akhi akari ajoine meme henono si Kachoklem lo hingno puchini lor sitame klem de titi Pirthe Akhi kari hingno mainte hingno ni sitame bangso Akhi kilongji aphan keme sen Asai si Kachoklem ma mate kahingno Asai si Kachoklem ma la si litum phan nang thakpo Elitum jong si Pirthe Akhi kilongji aphan mesen Asai Kachoklem pen mate kachipaduk pen jong si klem lo plotangte mesen lo bon same Pirthe Akhi kilongji aphan Sai Langno Keklem lo plotangte lake hingno lo pinangan ake hingno ason Monit atum Kachoklem lake Pirthe Akhi aphan corruption scam chonghi apran ken etc do piglo Pirthe Akhi akari eson ke keme eson ke kaheno Bangso Pirthe Akhi akari penajok Monitum meme henono klemlo Pinilitum Chethan namnang Laknau long abirta Mobile Ajoine Apran Karmut endet Ningkan thongkep arta Flipkart delivery agent Alangli hinia mobile alangli deliver ji phansi damlo Labangso hinia mobile ador lake 90,000 Halaki order atum alangli cash on delivery si order kipi cash on delivery polotangte hala hormuke an hursi tangka seme pajur nangpo alangli phan ha ke order tum ahem hanglo alangli deliver jiban si alangli damlo hada ke dam ben kopilo alangli phan laptop a charger si alangli chethok kokhet si apran endet lo apran endet pen aphi delivery boy mate delivery agent atum bag bhari do labang so a bag along marsi alangli phan thap thot si ithitang lo thap thot si kenel long warchok kenel lake langipali ahor manzi pulo hadaksi wadam fitlo bangso delivery agent amen lake Bharat Kumar pu lapenda hal order ki pia bangke banghini do inutke gajanan lapente inutke Akash alang litum Kopi Apot si bangso Flipkart delivery agent phan aparan armudel alang litum tangka ki pijok loji aphan alang litum cash on delivery mobile order lo lapenda hada ke tangka pidunang po alang litum bangso tangka ki pidun jok loji aphan si alang litum apran same endet Manghu meme lapende phere meme non oloma kai prekpik mobile ajoine Monit apran endet police atum koson se kiri tarlib lo Bharat Kumar alangli hem leledet ajoine lapende penang ana parcel delivered vedet ajoine alangli retarlib lo police atum alangli stame Flipkart pen details en lo lapende alangli investigate lo Bangso investigation hut Akash Sharma alangli phan arju pater toklo alangli phan so dakpen arjulo lapente Akash Sharma alangli stame kijursi ke chekubirlo alangli inutvet kali alangli ristamedo gajananpu alangli tumben la hini phone same lompon lo isike Vivo V40 Pro lapente isi bange Google Pixel 7 Pro la hini ador lake 90,000 lapente hala delivery agent alangli bike same longpon lo labang so birta lake ritum Karbi long birta kali Halloween adim Uttar Pradesh Laknau long abirta ante Kopi Apot silitum Chethan koklo isi example ke nam je phan dak penilitum Kopi lage charli ke dak penilitum chini dam lo Pirthe Akhi ajoine Monit atum meme henono klem de titi labang so birta ke isi example lo lason tak si pregjam Pirthe Akhi adat phan Monitum kaheno Asai Kachoklem do piglo lapente batpot piglo arni wangsi ke bat corruption ington ponun e lapente anut kapre ka phan pran kn ington ponun e longle alam ki mate longle alam ben same kacharbu atum same do hemi siang bong longle alam ben kacharbu atum same do lapente drugs ki jor Asai same Kachoklem ington ponun e kake same litum news media long same thek ponong lo ko ane kinep kangnang lo bon same labang so drugs ke jor same ington ponune lason tak si ok kewai kache jor tum same bat pon bom lo non het jong same nang litum same arju ponong lo lata methang akhayang bong ko matne amia pen pusini li same birta lo alang litum a video same viral det Kopi Apot ne real reason ma ke chini ne da lo bon same penang an tum ke labang so Sai Langno Keklem lake tangka phan mate Pirthe Akhi da phan Monit atum nono makai kecepadu krupen kecepalongji bhanke aning hanghe joy ke pen koson si kelongji masi ke matha
nili labang so lam kaning je jong si chok chedet lotang te nali tum yapon ikha bon same nili views mate nili opinion ke lason lo pena ana muni tum ke joy ke pen cholong te joy ke pen tangka bang te pusi ke matha bang so video pen nali tum pen ke Chethan kang tung ke lalo el tum Pirthe Akhi ar inangji ahok lo bon same el tum mesen Asai Keklem si el tum chepalong thek nangji nili tum hawar dak same langso hawar nonolom pena an kang hu tum litpik mane araber ke ko amisin inghu pondet konane abi inghu pondet konane along hong inghu pondet itip si John Cray isi abi ingbodet manghu meme non pus same nebing nang pondet telang ko matong ke ponone manghu meme itipet si John Cray isi ke lamsogli ko people lo kanghu polotang te joy ke pen kelongji phansi alang litum meme henono same klemlo mate alang litum inghulo kachipaduk kasele dapot lapende la ke chota batum alang litum same kanghu bang lit pik lapuna ke araki ke choji pansi alang litum kangchirpo lapuna bang ke tangkawe alang litum kupilo Kachoklem jike alang litum kanghu henlo nili di phugdam hut same nili bai ka jang thu bang ke enlap nili la hem compound arlo palu dune de damat hong towarlong si akung si bikok lok bang ke mari cheklo api adap chelanglo empty ave pin jang thu ave pin liter ke thom ne dolang labang so baigarlo nili baigarlo ko matong pon ne bangke chini ne delo api nili jang thu chonam namlo bongpen anke thailo lapunat ke thai hapunat ki klo hapunat carburetor along pipe same hekjok nili cholang le de nama nili puna jang thu thaplo pu ke thap pu ki klo api nili tong sekot labang so pipe same thonchoklo lake non head alam lo la nili exam gitok dam hut labang so hut alam lo lake si puthor nili kipu kangtunge lalo elitum ajar son same longji elitum mesen Asai Keklem same chepalong pon un elitum selele de nangji elitum bori nangji elitum tempo nangji lalo plutang te elitum ajar son same longpo lapende ahok lo elitum ar i ke ar i veng nangji Pirthe Akhi jong se elitum ari e plutang te elitum long le deji bon same elitum ko son mesi labang so Akhi chepalong jima labang elitum matha pami nangji nili labang so video long nili lam ningji pon oelo elitum puthot kebang jar nile elitum pregjam alam elitum Chethan ponak puthot chitong tunang dome thak me kardom